may malakas na lindol? Letter B, tuloy lang sa work. Opo, work po tayo. Opo, tuloy lang. Or letter C, mag-duck, cover and hold kung nasa loob ng matibay na bahay at hihintaying tumigil ang lindol bago lumabas ng building. Kung C ang sagot mo, good job. Duck, cover, hold muna para mailigtas ang sarili sa malakas na lindol. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. 14 minutos na, kabarangay, an nagkalabay ha alas 9 ha aga. Maupay nga morning. Happy Tuesday, everyone. Welcome ha aton Hunyo 23 nga edisyon ha Taramdan Sumat Estehanon. Ate Pen Pumida iton iyo kahampang, kaupod naton didi ha Master Control, Engineers Mark ngan Alquin. Transmitter, Chief Tech Joey, pinaagi iton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. As usual, ano, ngada kita hiton kaalas 10 yana nga aga. Hilaba pa ini nga oras para hin magkaiba-iba nga mga impormasyon, balita. Tikang dinhi ha aton probinsya, silingan ta naman ngadto naman ha panrehiyon, ano, nga mga balita ngan nasyonal. Para naman diri ka maligbukan sangkay, no, mintras sige iton trabaho dida hiton iyo mga opisina. Good morning ngada ha may Capitol side. Ada na ba nagkaabot adton mga bisita para hiton big event dida ha Capitol Gym? Nagkakaabot pa la, ano? Ay, salamat. Yaabot kita. Sige na yana iton orientation, pero uro-uni na pa hiton kulop, ano, iton launching proper. Unina may-ada kita hini balita, no, han pauna nga nahibalita ta na kanina ha taramdan, Good Morning Eastern Visayas. Congratulations ada hiton DICT ngan iton gobyerno probinsyal, no, hiton Sinirangan Samar. May-ada hini launching hin magkaiba-iba nga mga DICT projects dinhi naman ha aton probinsya. Ngan syempre, aton gihapon mababatian adton nagin pahayag, ano, han Philippine National Police, pinaagi ini hadton Information Chief, Spokesperson Colonel Allen Ray Co. May kalabutan ini han makarimadima nga insidente, no, nga binulaga ha aton kakulop didto naman syudad, ano, hiton Tacloban. Samtang aton liwat ipabati, waray ta pa ini kahiya batii, no, adton pahayag naman hadton usa hiton mga miyembro hiton Technical Working Group. Adton detalye naman han pag-abri hiton ESSU College of Medicine, yana ini nga bulan hiton Agosto. Ngan usa naman nga dako nga, usa naman nga dako, ano, nga proyekto iton igpapatuman hiton gobyerno probinsyal hiton Sinirangan Samar. May pagisumpay ini han kanan national government, ano, nga programa. An bawat barangay makikinabang hiton administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., amo in maimplementar gihapon iton provincial government, ano, hiton Eastern Samar. Ha ilarom hadton programa Presidential Scholarship Assistance. Wow. So, adton kada barangay, may-ada hira ginpili nga lima nga deserving graduating college students nga makakakarawat hin educational assistance, nga adton five, ano, nga mga graduating, 100,000, kay 200,000 ini an per barangay. Kay an another 100,000 para naman hiton proyekto nga napili, ano, hiton barangay. O, kaupay, no? Ilalatag naton ini pinaagi han aton interview kakulop kan Sir Manny Arago. Alright, so 18 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9 ha aga. Dara kay damo iton aton mga balita, impormasyon nga ilalatag yana. Tikanga naton adton pamati kita, aton i-play, Engineer Mark ngan Alquin, credit to Philippine National Police, ano, nga video clip. Tikang ini ha kaulohan nga notisya, pinaagi hadton opisina han Philippine National Police. Iton aton mahibabatian an Information Chief ngan spokesperson hiton PNP, kay Colonel Allen Ray Co, nga nagsusumat hadton insidente kakulop, ano, didto naman ha syudad hiton Tacloban. An panmusil, ano, dida hin usa nga eskwelahan, San Jose National High School, ha Tacloban City, kon diin nagresulta hin tulo, ano, nga namatay, pito adton nasamaran ha nasabi nga insidente. So, unahon ta la anay ini, Engineer Mark, aton pamatian adton Information Chief, spokesperson hadton PNP, Colonel Allen Ray Co. There were a total of 10 victims, three deceased, all minors, and another three were wounded directly because of the shooting, and four others were wounded when they were panicked. We have taken custody of the two CICL suspects, an alias Rod, 15 years old, also a student of the same school, and alias Nash, 14 years old, also of the same school. Initially, it appears that the motive of the crime is grudge for school bullying. As of now, we have recovered 40 shells, empty shells, at the crime scene. The firearms used were a 9 mm Glock and a caliber 38 Armscor. Upon verification, the 9 mm Glock belongs or was issued to a policewoman assigned in PRO 8. The subject policewoman is now under investigation and placed under custody of the Regional Police Office. There were a total of 10 victims. Alright, so, amo adto, kabarangay, haliputay, ano, adton direct nga pagpahamtang hadton PNP, pinaagi kan Information Chief and Spokesperson, Colonel Allen Ray Co. So, iginpahamtang, ano, kakulop ini nga basar hadton initial nga investigation, amo in an siring, ano, grudge. Grudge stemming from school bullying. Initial, ano, nga imbestigasyon. Although damo ini iton mga, ano ini, mga komento ha social media, pero amo man adton iginpahamtang, nabatian ta na, no, tikang han PNP adton ha luyo han shooting incident, ano, nga hindadabihan hin duha nga grade 9 students, mga estudyante la gihap ha San Jose National High School, ano, dida naman ha Tacloban City. Sumala pa man han spokesperson, ada na ha ira kustodiya adton duha nga CICL. Ano iton tinatawag CICL? Child in Conflict with the Law. So, mga suspetsado, alias Rod, 15 years old, estudyante han dida da man, ano, nga eskwelahan. So, nga duha hira, no, mga estudyante dida. An usa naman hi alias Nash, 14 years old, also from, oh my God. Okay, sige. Alright, so, okay, so naka-eksperyensya kita, no, hin pagbay-og. Alright, so keep safe, everyone. Inabat kita, no, hin medyo makusog adto, Engineer Mark, ano, ngan Alquin. Upay na la kay mahinay pero makusog, ano, nga pagbay-og. Naeksperyensyahan naton yaro yana la. Keep safe, everyone. Duck, cover, and hold. Waray na kita paka-duck as in, gi-ano eh, diretso, no? Kumusta kamo, mga kabarangay yana? Kumusta? Inabat ba liwat kamo hadton madagmit, ano, nga pagbay-og? So, didi ha amon, ha Borongan City, partikular samtang kita nagproprograma, ano, naka-eksperyensya kita hin tigda nga haliputay la, ano, pagbay-og. 24 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9 ha aga. Aton gin-istoryahan, ano, adton nabatian naton nga pahayag hadton Information Chief, spokesperson han Philippine National Police, dinhi ay ginsumat nga tulo nga estudyante adton namatay ngan pito adton mga nasamaran katapos adton usa nga insidente hin pamusil, no, ha San Jose National High School ha Tacloban City. Sumala han spokesperson, an duha nga mga suspetsado nga mga minor de edad, amo in naedad 14 ngan 15 anyos pa la. kamang ka magkabata pa. Mga estudyante gihapon hira, ano, han same nga eskwelahan, San Jose National High School. Ada na hira yana ha kustodiya han mga awtoridad ngan igin-turn over na mga ahensya nga nag-aataman hadton mga kabataan. Ini na nga tinatawag child or children in conflict with the law. So, ha inisyal nga imbestigasyon, ato nahibatian kanina, no, kan Colonel Ko, posible nga may kalabutan han insidente ha alegasyon hin bullying nga gin-antos hadton duha nga suspect. Subay ini hadton initial investigation. Iyo naman nabatian, ano, nga hadton opisyal. Although padayon iton imbestigasyon, basi mahibaroan talaga hadton bug-os nga motibo hadton nasabi, ano, nga makarimadima nga insidente. Nga ginsususi liwat han mga awtoridad, pulong pa kan Colonel Ko, kun paunan-o nga nakuha han mga suspetsado ini, ano, nga mga armas nga ginagamit hadton pamusil. Sumala ha pulisya, usa nga 9 mm pistol an posible nga tikang. Ira liwat gin-mention, ano, ha usa naman nga police officer didto ha Pro 8 nga yana gin-iimbestigaran na liwat. Kasumpay hini, nagmando naman hin hul-os nga imbestigasyon hi Presidente Ferdinand Marcos Jr. So, nag-aghat ini, ano, hin mas mahugot nga seguridad ha mga eskwelahan ngan iba pa nga mga pampubliko nga lugar. Padayon adton paghatag hin medikal ngan psychosocial nga bulig han mga ahensya han gobyerno ngadto ini ha mga biktima, pati ngadto han ira pamilya, ano, labi na hadton mga inawat an kinabuhi ngan ha komunidad han eskwelahan nga naapektuhan, ano, han trahedya. 27 minutos na nakalabay ha alas 9 ha aga. Hala daw, kulawan ta ini iton Phivolcs, diin daw la, ano, adton sentro hadton linog. Waray pa didi kay 31 minutes ago pa didi iton nakasurat, ano? Ha? So, ron ini, may-ada na ini gagawas, ano, iton Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, iton DOST. Ba, ikaduha na kini, han una daman magproprograma han kulop. Nga tigda daman, ano, adton paglinog. May-ada daman hini mga instances nga nakadto ak hit CR. Salit medyo natutrauma ak, ano, kon adto hit CR, adi tak hunahuna, hala, paano kaya, ano, kon luminog? Pinakaimportante, kalmado, ngan permi hisantop ha aton hunahuna, no, han aton mga gin-adman, gintambungan nga mga earthquake drill. An duck, cover and hold. Ba, makadi kita didi hit ilarom didi, Engineer Mark, ha? Ilarom didi hiton lamesa, didi hiton announcer's booth. Ngan kon may-ada higayon pagmalakagawas, ano, paano anay kon labi na kon harani, no, hiton portahan, ngan permi, ano, iton ulo i-cover. Ngan ngada hiton sturdy nga lugar, ngan diri dida hiton mga bungbung, ano, nga pwede mag-collapse. Didi hiton mga magdig-on nga mga, ano ini, nga mga sides, ngan kon may-ada ka masisirungan talaga, ano, didto gud yuko, didto hit ilarom hiton lamesa, sturdy nga table. Ngan kon may-ada pa, ano ini, oras pagmalakagawas, di ba? Alright, so ginmamalakakuha naton, ano, kon diin ba adton epicenter han linog nga Nakabay-og naman, ano, dinhi naman ha aton dapit. Bueno, kabarangay, may pagisumpay ni, ano, nga panhitabo didto naman ha Tacloban. So, nagdeklara ini adto na Tacloban City DepEd Division nga suspendido an klase yana ha bug-os ini, ano, nga Tacloban City Division. Engineer Mark, may-ada kita dida, ano, ano ini, retrato, may-ada adton iginpagawas nga suspension of classes in all schools. Tikang ini han DepEd Schools Division of Tacloban City. So, yana nga adlaw, ha, within Tacloban, an sakop, ano, nga mga eskwelahan hiton Tacloban City Division, amo in waray pasok kay yana. So, didto la iton, ano, ha Tacloban City. Samtang adton DSWD Field Office 8 naman, amo in kakulop, dayon hira nga naghatag hin financial assistance ngada ini han mga biktima han shooting incident, ano, didto naman ha Tacloban City. So, may-ada kita liwat dida mga pictures, courtesy hiton DSWD Field Office 8. Pati na adton Department of Health Eastern Visayas, nagdumara naman hin post incident coordination planning para ini hadton mga apektado, ano, hadton makarimadima nga insidente dida ha San Jose National High School. Importante iton mga debriefing, ano, iton nga mga psychosocial dida nga mga igahatag, ano, nga assurance, ano, nga aada iton nabulig, may-ada kita mga ahensya iton gobyerno nga mabulig ngada hiton mga naapektuhan. Maupay ini kay mga otoridad, ano, iton nagpapahamtang. So, diretso ini nga inaktibar adton Department of Health Eastern Visayas. Ngani nananawagan pa ini hin damo, ano, nga mga health authorities para hiton counseling. Imagine kag makuri ini mawara, bisan la ngani kita, ano, nga nagbibinasa kita ha nagkukulaw hadton makangirirhat, ano, nga panhitabo, talaga nga apektado kita. Salit nagpanawagan ini, ano, bisan adton Philippine Information Agency, an pira gihapon nga mga taga-health department nga iwasan anay adton posting, labi na hadton mga biktima. Kay diri harumamay, no, iton naihatag hini nga trauma ngada hiton mga kabataan. Kun ira ini pero permi pagkikinulawan adton insidente, no, didto han ira eskwelahan, in makuri nga maka-move on ba, diri talaga, no. Salit kun mahihimo, bisan iton local media, no, iton aada liwat mga mamamahayag, labi na iton mga vlogger, as in butad pa gud, ano, lantaran iton mga kahimo, ano, nga iginpapakita. Imagine ka naman la, 40 nga basiyo hin bala, no, na-recover, ikadamo talaga hira pagratrat, ano, adton mga suspetsado. An may-ada hini mga nasamaran, mga naigo daman, an iba naman dara han panic, upat, ano, an panic cause han nagpanic nga dara hadton panmusil. May-ada 9 mm Glock nakarehistro ha usa nga policewoman ha Police Regional Office 8. Adton caliber 38 naman nga usa naman nga gingamit nga Armscor nakarehistro ha security agency didto ha Cebu. Grabe, ano. Siring ni Ate Mylene Tejerero Librando, "Good morning, ate. Kasuol bawo ha dughan." Nasiring hi Mylene, ano, an nahitabo dida ha Tacloban. Ba, talaga naman, ano, asya pa iton it mga kapamilya. Samtang sige naman, ano, may-ada naman mga iginpagawas nga mga paanunsyo adton magkaiba-iba nga mga eskwelahan, pananglitan iton dako nga elementary school, ano, dinhi ha aton. Sige daw, aton importante ini nga notisya or paanunsyo para hiton mga kag-anak, guardians, ngan school community hiton Eugenio S. Daza Pilot Elementary School. Tikang ini hiton Office of the School Principal. May-ada hira yana bag-o nga campus security measures, ano, nga iginpapatuman ha pagkayana. Para ini masiguro, no, nga aada ha talwas nga kamutangan nga community iton aton mga learners, pati na iton personnel. Ini in kataliwan hin inaman nga shooting incident ha Tacloban, bisan kon harayo kita hiton, kinahanglan nga mahugot talaga, ano, iton seguridad. Starting yana nga adlaw, igapapatuman na hini nga mga eskwelahan. May-ada ko liwat mga nabasahan, ano, diri la liwat didi ha Pilot School. So, adi man, dida ha Pilot, yana ini nga adlaw, ano, titikangan, mandatory na iton bag inspections. Ngatanan nga mga learners, mga empleyado, kinahanglan magpailarom hin routine bag inspection dida pa la hiton school gate. Pag ano pa la, ano, pagkada pa la nim, di ka pa nasulod, diretso na iton. Salit mas maupay, siring pa man hadton pamunuan nga agap na la kamo, ano, ngada para malikayan iton delays. So, i-flash naton yada, ano, adton new campus security measures hiton Pilot School, kon Eugenio S. Daza Pilot Elementary School, mandatory na iton school IDs. Ngatanan nga mga learners, masul-ot na, ira na dida ibubutang adton ira mga school IDs at all times. Iton mga parents, siguradoa niyo nga aada iton ha ira, no? Ira iton iginbubutang antes gumawas hira, no, hiton ira balay. Samtang adton, adi naman iton kukulawan, iche-check, ano, hiton dida pa la hiton gate, para naman makita kon may-ada dida mga prohibited items, adi iton mga prohibited items, ano, i-check. Diri pwede iton mga toy guns. Ayaw niyo pagpinadara-daraa hiton, ha, iton iyo mga kabataan. Siyempre, mga pointed nga mga items like mga sharp objects. Iton may-ada bahit ba? Kinahanglan talaga, no? Kulawi ka na la didto ha Tacloban, diri la nga mga sharp objects kay mga armas na, mga toy guns, mga knives, sharp objects, ngan iba pa nga mga delikado nga items. So, strikto iton, ano, nga kukumpiskaron, ha, dida pa la hiton gate. Ngan adi liwat, may-ada liwat restriction. Iton mga kag-anak, mga guardians, ginpapahibaro kamo, iton mga tibisita, diri na kamo tutugotan nga makasulod ngadto hiton academic areas, ha, during instructional hours. So, kuan la anay kamo didi ha gawas. Ngan pero kon may-ada naman mga special nga mga kinahanglan, ano, niyo para hiton aton mga learners, pwede kamo kumuha hin temporary visitors pass tikang dida hiton guard by presenting a valid ID. So, tutugotan la kon nga may-ada la lugar kon diin kamo tubtob. Ngada hiton may school gym. May-ada hira dida designated waiting area. Oo, kon pananglitan may-ada niyo ngadto importante talaga, no, hiton iyo bata. So, may-ada visitor pass. So, starting today yan, ano, subay hadton paanunsyo han pamunuan hiton Eugenio Daza Pilot Elementary School. Pati iton private, ano, nga eskwelahan dinhi ha aton, iton Saint Mary's College of Borongan, in may-ada liwat hira paanunsyo starting today. Dara liwat hini nga pagtaga nahitabo, ano, didto naman ha Tacloban. So, adi adton ig-iimplementar, mas mahugot ini ngan consistent ini nga igpapatuman an pagpresentar dida pala hiton gate, hiton valid ID upon entry, para hiton mga old students, para naman hiton mga bisita, in may-ada kamo pipirmahan, ano, or may-ada liwat visitor registration ngan visitor pass requirement. Kinahanglan magkooperar, ano, with security inspections, including may-ada didi igpapatuman nga voluntary, no, nga pag-abri hiton mga bags. Ire-request ini hiton security personnel ngan importante gihapon nga magreporte kon may-ada man mga suspicious activity, no, nga iyo naman naobserbaran. So, igpapatuman gihapon ini, ano, hiton Saint Mary's College. So, dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. Kabarangay, kadugangan nga mga notisya, kataliwan la hadi nga pahinumdom. Maria Jose? Hello? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Hindi ko na kaya. Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na nga sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ding dong! Uy, may safety tips for you. Pwedeng para sa lindol, pero pwede ring pang-love life mo. Number one, iwasan maglagay ng mga babasagin sa mataas na lugar para iwas ma-fall kapag may malakas na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, so may-ada pa kita 15 minutos panog sa mag-alas 10. Nag-report la kita ha Manila. Bueno, balik naman kita ha aton taramdan Sumat Estehanon. Thank you for joining us, Ate Marilyn Reyes, Ate Maylene Tejerero Librando, Jen Golmatico, maupay nga aga, Janet Esplago Donisa, thank you. Alright, so nganhi naman kita ha balita lokal. Bisita kita ngadto naman ha Provincial Capitol Gym. Thank you hiton aton mga kasalagabay ha lokal nga media mamamahayag para naman hadi nga mga pictures samtang nagkakaabot na, no, iton mga partisipante para naman hini nga dako nga aktibidad dinhi ha aton probinsya, adton launching hin mga DICT projects. So, dinhi ha aton probinsya, no, hiton Sinirangan Samar. I-flash naton iton nga mga pictures, dida ini ha Provincial Capitol Gym kay nakatalaan iglunsad yana ini nga adlaw hiton Department of Information and Communications Technology, DICT, Regional Office 8 ngan Provincial Government hiton Eastern Samar, adton iba-iba nga digital governance initiatives. Wow. So, dida iton nga mga picture yana, ano, ha Capitol Gym. Hinay-hinay na nagkakaabot ito na mga partisipante. Lakip ini adton turnover ngan launching naman. Turnover hadton kumpleto nga 558 free public Wi-Fi sites. Ha bug-os ini nga probinsya, mababaroan naton unina kon diin ini ipanamutang. Bisan ngani didi ha Barangay Tabok Barangay Hall, may-ada kami dida free public Wi-Fi site, ano? So, mga eskwelahan, mga pampubliko nga mga lugar, ginabutangan ini ngan iglulunsad gihapon bag-o nga digital services. Ngatanan ini, ano, para mapauswag iton serbisyo publiko ngan mapadali iton modernisasyon han gobyerno. So, adi niya na, ano, ipakita naton iton nga mga pictures. Ada ini ha Provincial Capitol Gym, kaparte gihapon ini, no, hiton selebrasyon pagtigaman hiton National ICT Month 2026 ngan ika-10th year hiton DICT. Lakip han mga nangunguna nga proyekto an pagtukod hiton Digital Transformation Center kon DTC. May-ada gihapon pag-instalar hiton eGov kiosk ngan kumpleto nga implementasyon hadton free Wi-Fi for all programs. So, ngatanan ini, no, nagatutuyo pagpahiluag hiton internet connectivity ngan pagpadangat hiton serbisyo han gobyerno ha mga Eastern Samareño. Bug-os, ano, nga probinsya hiton Sinirangan Samar. Ngan aton nahibaroan ha DICT, pinaagi kanda Engineer Rosales, kaparte dida hini nga programa, kakulop kunta interviewon naton adto, nakadto hiya, no, ha ESO. Kaparte hadton pinakaimportante nga bahin hiton program, amo adton turnover kay nahuman na adton 558 free Wi-Fi sites. Karuyag sidngon aadto na iton nagana na. Adton 558 free Wi-Fi sites ha magkaiba-iba nga lugar, ano, ha Eastern Samar. Ha ilarom ini hiton Republic Act Number 10929 o adton Free Internet Access in Public Places Act. So, ada ini hiton mga pampubliko, no, nga mga eskwelahan, bisan liwat didi hiton aton unibersidad, may-ada hiton mga municipal plaza, no, mga transport terminal, mga opisina hiton DRR, may-ada. Bisan dida hiton mga lokal, ano, nga mga bungto, ngan iba pa nga mga pasilidad, ano, hiton gobyerno. Nasiring iton DICT Regional Office 8, sobra 100 sites an naitukod tikang han October ngada han December 2025, kanan last year. Damo, ano? Na-interview kasi naton ini, ano, one time hi Engineer Rosales. So, iya ini na-mention, more than 100 sites an natukod tikang October han last year ngada han ka-December. May-ada pa nahibibilin pa nga 458 sites pa iton aaktibaron tikang yana nga bulan hiton June. So, karuyag sidngon, papahiluagon, ano, mas damo pa iton tutukuron. So, pag-inaugurasyonan liwat an Digital Transformation Center, adi ini hiton lobby hiton bag-o nga Provincial Capitol Building. So, ini hiya, nabaroan naton ini nga Digital Transformation Center. Magseserbi ini hiya nga sentro para hiton digital innovation, capacity building, cyber security awareness, ngan iba pa nga e-governance programs para ini hiton dida hiton kanan probinsya, no, lokal nga pamunuan ngan mga komunidad. Ginkakabitan liwat hin eGov kiosk nga konektado na ha eGov PH platform iton aton probinsya tikang hiton national nga government. No, wow, kaupay, no? So, ikakabit iton. Usa iton hiton mga highlights unina. Para madali na nga makaka-access kita, no, iton publiko han iba-iba nga serbisyo ngan impormasyon hiton gobyerno. So, kuan ini hiya, self-service digital portal, iton eGov kiosk. So, konektado na hiya, no, ngada hiton eGov PH platform hiton national government. So, kaparte gihapon hini yana, ano, hini nga whole day nga activity, an launching hiton Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP ngan DICT ini nga Paleng QR PH program. Kumbaga, cashless transactions na pinaagi hiton QR code payments, ano, dida hiton mga merkado. So, ig-iistorya gihapon ini. So, ginlalauman, ano, adton pagtambong hiton aton mga lideres, oy, adi na, no? Nakapwesto na iton, puno na didi ha gym. Yani, ipakita naton, ano, kay gin-imbitar ini, pero magtitikang na. Gin-imbitar ini adton mga recipient, adton mga benepisyaryo. So, amo ini, kabarangay, no? All systems go na daman iton pagtikang yana dida. Salit temporaryo anay kita, no? Adi, may-ada naman la kita 4 minutos na la, no? Ugsa mag-alas 10. Mapakadto anay kita, no? Para hiton pagtikang na hadton launching. Sige. Alright, so kabarangay, makuha kita didto hin mga balita, impormasyon. Kaparte man ini hiton aton trabaho gihapon, ano, pagkuha hin mga lab-as nga mga notisya. Salit amo ini iton aton papasadahan ngadto naman ha Provincial Capitol Gym para hini nga big event, national, ano, nagbuburublig nga mga departamento ngan iton provincial government, hini naman launching hin mga DICT project. So, dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey, kabakyang naton didi ha Master Control, Engineers Mark ngan Alquin, ini hi Ate Pen Pumida, nasiring damo nga salamat ngan maupay nga aga. God bless prayers, ano? God bless ha aton ngatanan. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Delivery! Maria Jose! Ito. Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90%